wayefile wabuya wavuka yayazi indlela ebeniqinezeleke ngayo nihlwempusekile kodwa nizisityebi ayikho yayazi indlela ebeninyeliswa ngayo ngabo basenza amaJuda eligqubani kaSathane seningoyiki intshutshiswe zayo banye benu umtyholo uzakubaphose entolongweni enivavanye nophatheka nzima iintsuku ezilishumi nize ninyaniseke kude kusekufeni nonithwesa ibasa yobomi nonendlela zokuva akaluve udaba olumthethwa umoya ebandleni lo oyisileyo akanako ukwenziwa nto ukufa kwesibili baba lelizwi lakho linamandla liyaphila thetha ngalo ngenkosi egameni likaJesu amen. Bathandekayo andizuthatha xesha lide kodwa nje ngihleli nje leli bandla lesibili ibandla laseSimina ibandla elibonakala lityebile but ubutyebi balo phansi kwengcinezelo ibandla elinezinto zikaThixo but njengoba kukho into zikaThixo kwelibandla liphansi koxinzelelo such an extent that lide lingayiboni le nto uThixo ayibeke kulo ibandla laseSimina uthi ndiyayazi indlela ebenicinezele ngayo ningaphusekile kodwa nizizityebi phezu koko bahleli beleli bandla fully equipped but iproblem yabo noma kunjalo cinezelekile phansi koxinzelelo ndinezinto ke endizinothileyo apha uverse number 9 ndiyayazi indlela ebenicinezele ngayo ihlwempusekile uverse number 10 niziningoyiki intshutshiso ezayo uverse number 11 lo nendlela ezokufa makaluve udaba oluthethwa moya ebandleni lo isileyo akanako ukwenziwa nto ukufa kwesibili cela nje kafutshane nje hlale phansi sibone ibandla elinamandla but alikwazi ukuwa-recognize amandla abekwe nguThixo phezu kwalo ngenxa yoxinzelelo cinezelekile elibandla libandla elinga-understandi the riches ezilapha kulo ngoba ingxaki yalo libandla eliphansi koxinzelelo alikwazi ukuphefumla elibandla because libandla elicinezekileyo glory to Jesus libandla elithi noba lizama ukwenza but lingakwazi ukwenza because liphansi koxinzelelo ngamanye amazwi alisiboni indlela eliphathiswe ngalo ibandla laseSimina haleluya alikwazi ukurecognize amandla alapha phezu kwalo now liyabhalelwa ke uYesu Kristu elithi uyenkosi lo wokuqala lo nguye ogqibela ulibhalela elikhumbuze sithi ndiyayazi indlela enicinezeleke ngayo niyakhonza olukhonza but you under the oppression nicinezelekile ngamanye amazwi zikhona izinto ezilapha phezu kwenu but asikwazi uvela ngenxa yengcinezelo eliphansi kwayo noma sewuyathandaza umthandazo wenu uvakala ingathi unamandla because you are oppressed ucinezelekile noma sengathi uthi noma seniyasila ingathi inzira yenu ifika ibe useless kuni ngenxa yokuba you are oppressed icinezelekile sengathi unento ethi noma senifundiswe athi izwi lifika libe powerless because
nina imentality yenu ihlelwe kukucindezeleka hayi ngoba nikwazi ukuzenza izinto but iproblem yenu nicindezelekile hayi ngoba nikwazi ukuba niqhobozele kwenzeke but ingqondo yenu I am here to transform your mind, to open your eyes so as to see how powerful and dangerous you are. That's the problem. As a result, even if you compare yourself, usikomparisha nabanye, usibone ngathi hey, angeke ngikwazi ufana nobani. Abanye bayenza ngcono lento. Uthi nanso-ke ingxaki madla nasesimini. Ngoba niyakhonza. Ngoba niyakhonza. Kodwa nicindezelekile. Nilibandla elinezinto endingasebenzisayo but iproblem yenu nicindezelekile. Glory to Jesus. Nikhonza kakuhle, niphila kakuhle but iproblem yenu ningathola ucinezelo. Cindezelekile. Glory to Jesus. Sengathi bafana noGideon. Wabaleka wayozimela. Kanti uJehova umbone etyebile. Uthi mighty man of valor. Le ndoda isibone ingenamandla. Isibone ngathi useless. Kodwa uJehova yena uthi dibane khona phambi kuwe. Dibane amandla phambi kuwe. Dibane indoda ezathi xa ibukhosini wakama dibane khonale. Yonke bemoya yehle. Ngoba le ndoda ayabitsha kodwa he is fully equipped. Ibandla linityiweyo but angakwazi ukurecognize ingubo ephezu kwalo. Ibandla eligcwelelwe ubutyebi bezinto zaphezulu but abangakwazi ukuzinothisa ngoba ingxaki icindezelekile. Atupho noma siyahlutshwa noma siyadelelwa thethwa ngebandla lasesimini. Glory to Jesus. Intoni nosahlukanisa nothando lukaThixo? Ingaba imbandezelo, ingaba intshutshiso, ingaba kukufa. Ibandla lasesimina libandlela linezinto but iproblem ucindezelekile. Now lithi iBhayibhile ke xa lisehlayo seningoyiki. Because I am here to revive, to reveal the mysteries that are closed unto you. But seningoyiki because once I have revealed, kulapho kuzawuqala ibhabhane khona. Uthi abanye baza kuninikela, ngokuninikela abanye banivalelelise, abanye banibethise, abanye banithukise, abanye banihlemise, abanye banicindezelise, abanye banibulale ngamazwi, banibulale ngokwenza. Kodwa I want to tell you, ningoyiki. Ningoyiki. Esinayo ukuthi uzokugcina ibandla lokugcina. Abantu
sidinga indlebe yokuva ukuphethwa umoya. Ukuba besinoba nendlebe besingeke savuselelwa ngokwahlukana nezinto. Sizathu soba sinelela into enye ngoba sinendlebe bathi siva ngaso. Sililo sikamoyingcwele kakuvala lendawo kungoba kudingeka nje only people, not the church, but abantu bazoba nendlebe bayive into umoyingcwele ayithethayo kulo ibandla. Bonke abantu sebeyamkhonza uThixo bathi bammalwa abamamelayo umoyingcwele. It's not about powerful messages, it's about hearing the voice of the Holy Spirit. Uthini umoyingcwele kulo ibandla? Seninyaniseke nanso into uThixo ayifunayo. Sengashunyayeli messages powerful, but kudingeka abazonyaniseka. Ngeke wenyaniseka uyafaka. Ngoba ibandla lingakhona, but sesidinga nje abantu abazothi umoyingcwele thetha nami. Bonke abazalwane bayabhuduzela bangxamile. Ibandla lingxamile. Lidela phuma nakwimimiselo yokumkhonza uThixo ngoba ibandla lingxamile. Wonke ubani nobani ufuna uba kwi-light engevanga. Wonke ubani apha phandle ubhizi ufuna i-title, but akakeva. Because usahlele zoneni zakhe, but uyafuna ukusebenza. Uzosebenza njani ungevanga? But it's not about it, it's about hearing. Izwi. Usenamandla Thixo lokufa. Because once walifa uzokoyika entokoyiki kungoba ulifaka lizwi lakhe. Hayiba lifwa kumnyama nje ubaleke. Thixo usabantu abanendlebe. Ilentala 2 years kuPetros. Petros, hayi man, susika indlebe yalo muntu. Uyisele. Wayithatha uyisele. Because kuyingozi umkhonza ungenandlebe. Sifuna ndlebe. Sifuna beshumayela. Sesonele. Bapha bavileyo. Sesifilita sesasi. Sitututikwa. Kodwa singaphili according to what he has said. Siphi indlebe moyingcwele. Ndingindlebe. Sivile beprofeti. Satima bathatha yona. Kade bamvanga. Ngoba baprofetile wahluluphile according to the prophets. Kusabantu bendlebe Thixo. Hayi. Into ezahlala ebackseat singancamisa mamela ukutsho kwakhe. Bese sifuna uva yena. Uthi mantini moyingcwele. Singashunyanyiswa sesitumbo. Singashunyanyiswa ngabantu abangamvanga. Wabiyanuka into befaka.
excited for a long time up until we missed ukumfa. Ubinothetha ukunqangayo xa uzophuma ubheke enkonzweni athi hayi mana kwenziwa kanje mzalwane. uThixo kwezinsuku uzawuthatha abantu abahleli phansi bemphulaphule abayeke abatsibatsiba phambi kwabantu asebenze ngezinto ezingajongelekanga ntweni ngoba zihleli zimamele. uThixo uphoxwe ngabantu ebebenziwa bakhulu kanti yena akabenzi bakhulu ngoba bamfa xa efuna ukubenza bakhulu because wazabonza mkhulu uqale yahle akakalanyuke abe seyathola uyahla aphakanyiswe ungothemba nosiphakamisayo uyawumamela nini. Let us part. Let us part. Let us part. Thixo visa abantu bazokufa. Siyitholile imiyalezo yabonakala namandla kodwa bajike bebeyimisa bayijikela lowo oyisileyo sisemfazweni lowo oyisileyo akanako ukwenziwa ukufa kwesibili. One uzungoyike number 2 unyaniseke okwesithathu ube kanti uzawufa okwesine uyise ngoba sikhonza nabantu aboyisiweyo in the closet but in the public they are so powerful. Baphelile abantu be-closet ne-intercessors i-closet asekho sekukwezesibili. Yiyo le nto singenabo abaprofethi abanyanisekileyo because abakhoyo ngabe-public abekho abezayo besiza baze kwibandla bathi that says the Lord ethetha kwi-closet. Abakhoyo ngoku ngabalinda kuhleyiswe baqale bathi umoya baphelile abe-closet. Baphelile abaprofethi abazofika nomyalezo ndisamile nsumaya lapha ndisaqinisekile uba ndithethayo athi umoyingwena akayithethanga luyithethayo. Bayisiwe nje jamuhleli umile nje uthetha abadimoni ayakudala basibayisile nje kwi-closet. Thetha ntoni? Thethani badlala sesimina kwenzeni kakuhle uthikwa nasi izinto ezilapha kuni ninamandla but iproblem yenu anikwazi ukuyiqonda loo nto ngoba anifuna uvula indlebe nive ukuthethwa uThixo noma seniyacinezelwa this time around nizawucinezelwa kakuhle nisazi uba you are powerful.
namandla lapha kuni nikwaphamuka nemphethe nisokwazi uba greater is he who is within me than the one that is in the world. Nisogcina salokabusha nisashe uba niyinkosi ebumnyameni usathana nonafika uzofika kabusha niyinkosi. You are powerful. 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 Unamandla. Satan uyayazi lonto. Unamandla. Uyinkosi. Yolento wathi umkhalile namkhonso kuyophi. Bafaka lelizwi lisithi ingxaki yakho Thixo. Umbiyele. Umsungezile. You are powerful. Let's move in.